Berenya wana masisa tabungni digital ni shalo hekeba 5G ni amalo baksaba kahamni lamo thangjak baksaba Hamya ni lamo no kuluklaijak obahaino Mangpili kasoi phaimarok nukjago tongkosong tongnai lukuroke Hamya ni lamo no thangmani nukjago baksa keba buini bihi busano tui kharlaijak baksa keba buino khuk sitra bai kolrok khailaiye sakni musungma korok salaijak baksa keba Hamya Mangpili rok viral khailajak social media o abahaino Mangpili kasoi phaika longtrai belini Manikpur PS bai khobjak amsoe tongnai bukhukjuk buini video Hamya no chemistry ni Mwkhango Thepawi Hamya snamoi social media o viral khlai tongkha o patima bai kwrungjak khorok thamrok poti mohan tripura Satya Mohan Tripura tei Budi Mohan Tripura o khorok thamrok baithano tini Swrangchati social media o phainai nakar sanka tei o viral phaimani obo borokno khlaio hnai goshika social media o tei borok lukurongno bo koikha o video no tei viral ta khlailai sidi orono muthak sidi hnainai social media tei nakar sanmung phunuklaija nainai di sini Mangpili Nini video no hone kaisa viral ngi tongnai obo bosojorte koboi nini video da na ke saboni video abo ani video ya te oino kubuni borok sa ongkhana ang abo ani ya ang saimano abo real ya abo fake se borok ani mung tui khaye borok ano Hamya silchao ani video hineno ani photo rok roi aro Facebook WhatsApp joto no borok share khayo ano bornam khlaika sabo khlai no amde hekaye abo khe mungkhe poti mohan tripura inke Swrangchati mohan tripura taimasa ke Budi mohan tripura borok bahai ke khaika abo ang saimeya borok nang bahai ke saima khaje nini video kaisa viral ngi tongo honi nini Mangpili se oro kri inga ke nang bahai ke saima khaje nini video kaisa viral ngi tongo honi sabno no saka eba nang na nukha ang nije no nukha ani oro photo no waisano roi borok viral khlaio sabor hono na abo video kai poti mohan bini mobile no khata je sarong nai bini oro no nukhang gai nang tabu lukuro tam koina musung je nini abo video viral nini ya tetei nini nei borok viral khai toman no nang tam koina musung ang je jotono sana musungo abo ani video ya ani real video ya angbo saimano ang abo haike khaigainke ani live bahike buibai bahike bornam sajangnai abo ang jotono saimano ge abono kisa je nugnai rok borok delete khainang thong abo angya inge jan ano silchanai borokno bo tamo khaina musung borokno bo te abo haike khaina tang thong beleno ani kha khamka abo haike khaina bagai sare sarka na oino video no nini waijungni photo no lagaye nang banaye bono dikha haide hainong nable banai rekha share khaikata nang share khaikata ake free ke banai rekhata omo kento or je ke nang tabuk je nang nije sini ni yak bai o video to edit khai di mani hedi ba nge baksa to bono ni wan chugui tong laika nge nang bongno tamo koinai je lukurongno tamo chine lakane brono joto mangsik chung sajak chung brono khama mabijak asuno ono khongu jamana khama bijak buya commission khama bigai bokanya angse mane bikesa bose ya chung ka buya hingga chung brono khama mabijak tar mane ab photo biniya mane biniya now edit khaika edit khaika mane chung chemistry hingga chung hake masa brono khama bijak tabu lukurok to bini no video hone share rok hai ka bon nailai dunam ngai tongo para rok nang bongno tamok sanan musung paran buruk sana jara sinai rok jara no borok no tam sanam musung hingga chung sanam chung mane boka chung sanam chung mane buya hingga bo oino se jaika chung sanam chung dalo jaika waise mata ge photo hone rok hingga chung hake sab masa dalo hingga tabo jara nung share khaijang no je share khaijang video jara no bondu rok no tam sanam musung ini bondu no saka buya uburiya mane obono tanai di bono mane share takhidi bono time perdi obono chung masa norok edit khaipuru sabni video no bini photo lagai kha sagadi o je video no o je kaisa tabu Bwrwini video no norok viral bini no hne khlai tongmani obo nang budi hekai bono khlaika na soi bini video da sagadi photo manai kaisa borok ri ri khano কিন্তু ছয় ছয় আনে বাইজনে খালাইও তো
Engke angbo banangkha mana banangjakha. Engke kintu soy amo wajeng foto dia hanai. Mwkhango Mobile no rada amo kintu sure amo je chemistry Twiprajwk. Kono bini foto ya bo. Noro ki bono pai tini nakarok sada sanlaika. Sanka. Sanlaika. Engke tabu phano o video no share khainai tongnai rong no. Noro tamu sanamusung eba फाइनाय दाबो फानो शेयार लाइक खाइ दंखागा अ बर' रनो नरो माजारा नेन बागै रगो वारे वान सुका जों वान फदा कोनो बिनि अमो बिनि फटो बिया बनो खमा सांखता बो कोनो बुबिया जत जोंनो खमा खाइदे नै जों सानखाता निन मुं आनि मुंखाय सैतम ह निनिखाय बुफुर रगो नरो भिडिअ नो शेयार खालायलाय माने अमो प्राय 2 दिन 3 दिन रं हना 4 दिन नम तिरौ नै